Чӑваш Енпе Казахстан пуласлӑхӗ пысӑк, икӗ енӗн пӗр тӗллев тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем аталантарасси. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов ҫак кунсенче Чӑваш Енре пулнӑ май пирӗн тӑрӑхри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, унтан правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнчӗ. Чӑваш Енпе Казахстан пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлемелли ҫул-йӗре тахҫанах палӑртнӑ. Ҫыхӑнусем малашне тата та ҫирӗпленсе пырӗҫ. Кӑҫалхи 9 уйӑхри тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 19% яхӑн ӳснӗ. Чӑваш Енрен ӑсатакан экспортӑн 40% шӑпах Казахстана каять. Пӗрле пурнӑҫланакан инвестици проекчӗсем те чылай. Калӑпӑр, электротехника, ял хуҫалӑх енӗпе аван ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов хӑй енчен Казахстан тата Чӑваш Ен аслӑ форум йӗркелесен аван пулассине палӑртрӗ. Ҫакӑ усламҫӑсене пӗр-пӗринпе татах та ҫывӑхрах туслашма майсем парӗ терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку шухӑшпа килӗшрӗ, ӑна ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче ирттерме сӗнчӗ.